itekanken kami impalndu gundari nari. Memang sedekah enda idukungndu nge permenndu e. Arapen kami, gelahna reh kelengna min atendu seh kari jumpa atena ngena. Gelahna meriah ukur bibi tua natapsa bas taneh Dibata nari. Bage pe man bandu turang kami, Nande Brema. Bagem turang, keleng atendu nandangi bebere kami. Gelahna aku waktu rumah sakit Sembiring pe, di lobi tua aku, enggo kam reh permen dakepna aku, turang. Ngesep kal kuakap. E maka kudat ka begi beritana. Enggo ka krisis bibi tua bas grup serayan. Reh kami serayanna berita ku rumah sakit Haji, turang. Lanai kepe bagi pengelebuh bibiku e. Bas rumah sakit Sembiring nari, turang. Ngerana kam, nina pandita, ula kari kam teran nari, nina pandita nandangi bibindu e. Rumah sakit Haji Medan. Bitua. Aku enda permenndu, kempu mama udandu si Namorambe ningku. Lit responna. Tapi lanai ierti kita kai atena si belaskenna man bangku. Siapa lagi nanti kawanku, mama, nina. E maka bagen turang, arak-arakndu permenndu e seh erjabu. Ula kena rubat-rubat jenari ku depanna. Bagem bebere mamana, sabar, kan kati itu tata mama rumah sakit. Apapun yang terjadi, Brema harus ikhlas dan tabah, mama bilang. Ginting Munte mergana, bage pe ras beru Ginting, sehat kam kerina, terlebih-lebih man kam kaka. Sehat kam kerina, i bas penadingken tigan. Janah selamat jalan tigan. Sehat-sehat kal kami kerina, ula si morah-morah. Bage me aku ngerana, i ja lebih kurangna mindo maaf aku, bujur ras mejuah-juah, Dibata si masu-masu kita kerina. Bujur. Kalimbubu kami Tarigan mergana dan rombongan, dan kalimbubu kami Silalahi mergana dan rombongan, juga ada tadi marga Manik, Manihuruk, Barus, dan undangan kami yang tidak bisa saya sebutkan satu persatu. Puji dan syukur kita panjatkan kehadirat Tuhan Yang Maha Kuasa karena kita masih diberikan kesempatan, kesehatan pada hari ini untuk acara adat ibu kami, keluarga kami pada hari ini. Dalam kesempatan ini, saya mengucapkan terima kasih kepada semua kalimbubu saya atas saran, nasihat, doa. Semoga doanya bisa terlaksana. Demikian untuk kalimbubu kami. Dan tadi kalimbubu kami ada mengucapkan ini terutama untuk Sabar Ukur dan keluarga, Titing dan keluarga, juga adik kami Brema. Apa yang dikatakan kalimbubu kita itu, ya, laksanakanlah itu. Lihatlah bagaimana banyaknya keluarga kita yang datang tadi dari pagi sampai sore ini. Itu artinya, apa kata kalimbubu kita yang dari Haji Baho, ini bukan sekarang kita lihat. Nanti 1 bulan, 2 bulan, itu baru nampak apa yang terlaksana. Artinya, menurut saya, kalau ada undangan keluarga-keluarga yang ada, ya, harap saya minta dihadirilah. Tandailah semua keluarga-keluarga kita. Demikian kata sambutan saya sampaikan. Mejuah-juah. Silalahi, Barus mergana Kembaren, Ginting Manik mergana. kari tukang fotota, arenda kam kerina bangenca. Ia kalimbubu kami Tarigan mergana, kam benakenca. Endesken cabina si sendah, cabina si pagi, cabina si rasa lalap. bas erjabaten kami, odakkendu sitik, gelahna natap kalimbubu kami, si mada dareh bage pe puang, ku batang sekali nari. Ia kalimbubu kami, si mada dareh Tarigan mergana, ras temanndu sedalan kerina, Silalahi mergana. I bas wari sendah kalimbubu ka enggo terang sora, pagi enggo terang rupa, tatap dagena batang nang kekelengen nande kami beru Tarigan sekali nari. Ngarak kam Silalahi mergana. Mak, Mamak tanggung jawab. Gitu lah perkataan, Mak. Mamak tanggung jawabku. Selamat jalan, Mak. Sehat kami semua tinggalkanndu. Cucu-cucundu ini. Kam tengok ini ramenya, Mak. Sehat kami, Mak. Kam tinggalkan. Situhuna kal, Mak, langa kal puas aku ngerawat kam, Mak. Tapi kelengen kal Tuhan man bandu. Jadi, titip salam man Bapak, man Karo, man Bulang, jo, Mak. Sehat kal kami, Mak. Bujur. Tigan. Kam pe C-nya Putri bulan 12 itu. Mau jumpa kita bulan 2 tanggal 14. Sudah kita tentukan hari. Mau jalan-jalan kita, habis itu mau ke Tongging, mau ziarah. Tiba-tiba tanggal 11 kam sakit. Datanglah kami ke Namorambe. Masih aku yang tidur di tempat tidurmu, padahal kam yang diinfus. Aku selama ini dia bilang dia nggak pernah makan, nggak masuk lagi apapun makanan. Kirain karena udah tua. Biasanya sama hobi kami, suka makan ikan. Keinga siput makan di pinggir Danau Toba, makan arsik. Tapi sekarang kalau diajak makan nggak pernah dimakan. Sakit kali hatiku. Tiba-tiba kamu udah di rumah sakit di Elizabeth. Selamat jalan, Tigan. Kau nenek terbaik, semua kau perjuangkan untuk kami. Apapun yang kami lakukan gak cukup untuk membalas budimu sama kami, sama mama kami, sama bapak kami, sama keluarga kami. Selamat jalan ya, Tigan. Tigan, kam pembelaku di semua situasi. Sama siapa pun aku berantem, kam paling tahu sifat kerasku. Kam selalu belaku. Sama siapa pun aku bertengkar, kam selalu suruh orang ngalah. Karena akulah yang betul. Walaupun aku berantem sama anak kam, tetap akulah yang betul. Makasih ya, Tigan. Nggak cukup makasih untuk kam. Makasih, terlalu sempurna hidup kami kam buat. Terlalu kam pikirkan masa depan kami, Tigan. Selamat jalan, Tigan. Nggak tahu lagi apa yang pengen kuomongin sama kam. Nggak pernah kukenal orang sekuat kam. Kamlah contoh manusia terbaik buatku. Dari kam aku belajar kerja keras. Dari kam aku belajar untuk kejar apa yang kau mau. Makasih, Tigan. Banyak kali janjiku yang dok bilang sama Tigan, aku mau jadi orang, kejar cita-citaku. Udah banyak kali janjiku yang kusampaikan sama Tigan. Semoga bisa kucapai semua janji-janjiku. Aku harus jadi orang, kukejar cita-citaku sesuai yang udah Tigan usahain aku dari kecil. Aku Tigan sekolahkan di sekolah Katolik 9 tahun. Tigan bimbing aku terus, selalu ngajari aku dekat sama Tuhan. Janji aku, Tigan, semua janjiku yang udah kubilang samamu pasti akan kucapai dan kutepati, Tigan. Putar semua ya. Iya. Putar, kita lagi ya. Putar. Putar terus. Sanga pencari nantang si ngalah-ngalah ta. Iya, kempu Tigan. I bas wari sendah. Sirang mene kita. Ula nare kam terkepung tertigan-tigan kempu Tigan. Sehat kam kerina kutadingken bage me nina Tigan i taneh Dibata nari. Adi sedekahen kempu Tigan. Kai kam perlu ngata kam nandangi Tiganndu. Sekalak enda Tigan lanai rumah. Ras kita pulung bage. Enda kempu Tigan. Iamburken bibindu. Isi kampung Tiganndu. Ea, beru Ginting. Bage, e maka rayulah ketinta. Ea, amburken isi kampung Tigan. Ea, mari kerina kempu, ayo. Ku kempu, ku kempu. Ea, semua sama kempu, ayo. Ambil. Hati-hati yang kecil. Iya. Ayo, daging nasi kampil Tiganndu. Iya, kelilingi Tigan. Ndauh kal kami bas bona pasogit nari. Jadi bas keberkaten kaka kami, endesken kami pinggan persadan nandangi kam, tanda-tandana kami Munte mergana ras Ginting Namora enda sada kita. Jadi kai pe pagi kerja tenah i tengah-tengah jabu keluarga kami Namora enda, kam enda sembuyak kami jenda ndapetken kami. Katandu, e pagi kata kami Munte mergana. Alokenndu, terus ke, Pak. Ayo. Munte mergana. I bas keberkaten mamindu bas wari sendah. Enda sehken kami sikin pergatgat nandangi kam. Ula kam erleja-leja numpak-numpak kami kalimbubundu Munte mergana. Bas meriah ukur bage pe erceda ate. Enda endesken kami alatndu kam sikin pergatgat nandangi kam anak beru. Iya. Gua. Sentabi lebe bas kam senina ras kalimbubu kami. Adi kami jenda me bebere nge arah Tongging nari si kalimbubu Munte, lit nge je anak beru tua, ban komandanta je uga bang ja kaka, maka ras kena ngaloken arah kalimbubunta gupak e. Hanya maksud kami bagenda ndai, Bang. Ras kam ngaloken cara anak beru tua e. Kam si ngalo bebere. Iya. Iya. I ja pagi kerja kami, tenah kami meriah ras la meriah ukur. Lampas kam pagi reh, lampas pagi pegarandu dapur. Enda si kataken kami kerna secolok penagani nandangi kam anak beru menteri kami. Ia, enggo mulih kam ku jabundu. Kataken kami man bandu kam, kerina teman kami sepedalanen, sebab enggo sikap ibahanndu dahiken dahin i bas wari si rebih ndai seh paksa gundari. Kami la beluh mbalasta, tapi Tuhan si mbereken kemalemen ate ku tengah-tengah jabundu. Nande Tigan, mamak terbaik di dunia, nenek terbaik di dunia. Selamat jalan cintaku, buah hatiku. Nggak akan nangis aku lagi, Tigan. Kuat aku, sayangku. Selamat jalan, Mak. Em kami anak berundu kerina. Uga pe ndai si pendahi kami. Bagem si sanggup kami. Enda kerina anak berundu. Bebere, ibebere. Bage lebe kataken kami bas kalimbubu kami. Jadi, di sini, Berema, kami harap kilamu, kamu jangan berpikir berat kepergian mami ini, Tiganndu ini. Kita pun sudah tahu kondisinya di rumah sakit, Berema. Sudah kita tahu dari dokter, kita sudah sering, mami ini, inilah ajalnya. Kami harap kamu jangan jadi beban pikiran. Ikhlaskanlah. Ini sudah takdir mami ini. Mami, aku bere-berendu, sanga si nguda-nguda, 2 tahun aku babandu kena marambe ini, Mami. Kita erpajak pagi. Jadi, memang banyaknya kami bere-beremu, Mami, tapi aku dedekak kali sama kam, karena lebih aku 4 tahun dekak kam. Sama mama hari itu, pas kam sakit di rumah sakit, datang aku. Mungkin terpikir aku mendoakan kam terakhir. Sampai aku di rumah, langsung ditelepon, "Udah berangkat mamindu ndai," nina. Karena kulihat pun situasi mami tidak mengizinkan. Aku tahu ade-adeku beda agama, tapi masih satu keyakinan. Kuajak semua berdoa edaku ini. Mungkin inilah jalan terakhir. Kita harus berserah. Mami ini harus kita doakan. Puji Tuhan, bukan kita enggak sayang, tapi mungkin Tuhan lebih sayang. Mami, selamat jalanlah sama kam. Kami tanya si Berema di rumah sakit, "Kai tenah Tigan e?" ningku. "Adi Tigan i jenda nge ia dekat sama anaknya, Kak," nina. "Labo ia ku Tongging," bage nina si Berema man kami. Jadi di sini pun kam, Mami, sama di Tongging, samanya itu, Mami. Kalau udah itu permintaan kam, ikhlasnya kami semua. Masih ada waktu nanti ke depannya bisa ke Tongging. Jadi, buat eda-edaku pun sama tulangku si Berema, sehat-sehatlah kalian ditinggalkan mami ini. Janganlah sepeninggalan mami ini hubungan kita terputus. Tapi justru di kepergian mami ini di belakangnya nanti, hubungan kita keluarga Munte. Karena tinggal mamaku itu nang baru kalian yang hidup. Udah kularangnya dia, "Jangan Mamak datang karena Mamak sakit," ningku, "udah tua mamakku." Tapi datangnya Namboru kalian dari Kodon-Kodon. Dipala-palainya nya dari sana. Walaupun kondisinya kurang mengizinkan. Aku pun terkejut juga nengok mamakku. Ininya aku terakhir sama mamindu ini jumpa, nina. Dulu kami sama ras si nguda-nguda, nina, marambe bage, nina nande Inti nge. Sehat-sehatlah kam nande di si peninggalan mami ini. Karena cuman kam yang hidup di antara lima bersaudara, mamaku dan mamiku pun udah nggak ada. Jadi tinggal kam tempat pengaduan kami, nande Ginting. Jadi man edaku pun, Mama Brema, kek mana pun eda, selama ini kami, maafkanlah kami edaku. Sehat-sehatlah kam eda di peninggalan mami ini. Sama edaku dari Garingging semuanya. Sehatlah kalian karena kalianlah tulangku. Kalianlah nantulangku sekarang. Nggak ada lagi tulangku sama nantulangku. Kalianlah yang kuanggap. Jadi kalau ada pun tulang, nantulang kerja-kerja, jangan kam lupa tulang mengundang kami. Begitu juga kami mungkin bere-berendu ini. Kurangnya kami mertulang, mungkin pembahenan kami mertulang. Tapi taulah kam tulang, nantulang situasi kami bere-berendu. Jadi selamat jalanlah mami. Tuhan Yesuslah beserta kam. Damai sejahtera yang beserta kam. Begitu juga dengan kami semua peninggalanndu keluarga Ginting mergana dan Tarigan mergana, sehat ras mejuah-juah. Bujur. Kam kalimbubu kami, apai pe la ipilih kami. Aku jenda selaku anak beru tua mungkin melala kap ndu kekurangan si kulakoken. Kakak kuteh ge. Aku i jenda. Aku i jenda anak beru tua. I tengah-tengah jabundu Munte mergana. Tapi mungkin melala kekurangan si kulakoken. Mungkin melala si kulakoken kekurangen. Tapi enda ula kal kam ertaktak kerna kekurangen si kulakoken. Tapi enda ula kal ertaktak si kini kulakoken. Ajarindu tetap aku. Ajarindu tetap aku. Gelah ngasup aku ndalankenca terulin. Gelah ngasup aku ndalankenca terulin. I bas meriah ukur bage pe i bas I jenda ngerana aku sitik, i ja i bas kelawesen mami beru Tarigan enda, memang tuhu-tuhu kita sedih i ja bas kelawesen orang tuanta. Saja ngenca i bas kelawesen nande tengah-tengah jabu. Jenda sitik kuataken man agi kami sabar, bage pe seninandu, bage pe man eda kami ras pe permen kami Brema. I jenda gingku kam si galangna, si ajar-ajaren kam buat si mehuli, maka gelah arwah nandenta enda banci tenang natap-natap i bas taneh Dibata nari. Jadi, aku pe labo beluh gedang ngerana, i ja nde enggo melala pedah ajar man bandu, maka bas si e ikutkenndulah, maka banci kita ersada kerina ras banci tandai-tandaindu kami kerina keluargandu. Jadi, aku pe labo beluh gedang ngerana, sada nari aku ngatakenca mami, selamat jalan mami, seh kam ku taneh Dibata, sehat kerina kami tadingkenndu. Bas keluarga Munte mergana kerina, kuwakili jenda ku ngerana, man bandu anak beru kami, tuhu-tuhu kami ngataken bujur man bandu anak beru kami kerina, la kam erlatih-latih ndahiken dahin si sendah, tuhu-tuhu Dibata ersimulih bas kelatihenndu, sehat-sehat kam anak beru kami, jumpa rejeki kam, juah-juah kam kerina, endam toto kami kalimbubu. Bujur ras mejuah-juah banta kerina. Ia sierjabaten kami, odakken sitik kal, gelah ngasak kami tu, sik kal ku Batam. Ia anak beru Ginting mergana laban kami ndekah-ndekah. Tatap dage nanti sik kal ku Batam. Kelilingi dua Batam. Nanti sik kal ban kami ya. Ia, bage-bage. Sentabi kal kami. Siangkan kita. Dabo. Ia beru Ginting mis pesikap Batam. Kata Tuhan, kata Dibata, guna jadi petergegeh man keluarga, bagi kita kerina, enda ibuat kami bas Kitab Roma, Roma 8 ayat 31 seh 39, iogeken kami man banta kerina. Roma 8 ayat 31 seh 39, bagenda kata Tuhan. Arah Yesus Kristus teridah keleng ate Dibata man banta. Adi bage, kuga dage ninta kerna si enda kerina? Adi Dibata temanta, ise kin ngasup ngelawan kita? AnakNa kal pe la itahanNa, tapi iendeskenNa AnakNa e man gunanta kerina. Adi AnakNa kal pe iberekenNa man banta, tentu iberekenNa ka kai pe man banta radu ras AnakNa e. Ise kin pang ngaduken kalak si enggo ipilih Dibata? Dibata jine mutuskenca maka ia la ersalah. Dage ise banci ngukumsa? Kristus Yesus nge ngenca. Tapi Ia jine enggo mate guna kita, enggo nggeluh mulihi, janah enggo merentah ras Dibata guna kita. Kristus Yesus pagi jadi pembelanta i lebe-lebe Dibata. Ise kin ngasup nirangken kita i bas keleng ate Kristus nari? Banci kin kiniseran nirangkenca, ntah kepiceten, penganiayaan, kurang pangan ntah uis, ancamen ntah kematen? Bagi lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, "Erkite-kiteken Kam me, maka gedang-gedang wari kami ibunuhi kalak. Bali kami iakapna ras biri-biri si nandangi geluh." Tapi bas si enda kerina tuhu-tuhu kita lebihen asa kalak si permenang, erkiteken Kristus si erkeleng ate man banta. Sabap aku enggo tek, maka la lit kai pe si ngasup nirangken kita ras keleng ate Kristus, subuk kematen ntah kegeluhen, subuk malekat-malekat, penguasa-penguasa, ras kuasa-kuasa i langit, subuk kai si jadi genduari, bage pe kai si jadi pagin. Subuk kai pe si i babo doni, ntah i teruh doni, la lit kai pe i bas kerina si e enggo ijadiken Dibata si ngasup nirangken kita ras keleng ate Dibata, e me keleng ate si cidahkenNa i bas Kristus Yesus, Tuhanta. Kekelengen Tuhan, perpulungen si ermorah ate, i bas paksa enda ate kami nuriken kata pergegeh man bandu. I ja i bas wari si nderbih, orang tuanta kekelengenta ngadap man Dibata. Enda me Paulus nuliskenca man perpulungen Roma. I ja ia ngingetken maka La lit kai pe si banci nirangken kegeluhenta ras keleng ate Kristus. Mungkin i bas paksa enda, kam secara khusus keluarga Ginting mergana, anak-anak si nitadingkenna, permen, kelang, kempu kerina. Tuhu-tuhu memang berat siakap berpisah dengan orang yang sangat kita kasihi. Tapi bas si kai nina Tuhan i bas Kitab Roma ndai, la lit si banci memisahken keleng ateKu man kam. Artina, ketika kita kehilangan orang yang kita kasihi, labo kita sisada menghadapi enda. Sebab janji Kristus ngataken, la lit kai pe si banci nirangken kita. Kitab Roma ndai, adi ioge kami bas ayat 38, sebab aku ngetep maka la lit kai pe si ngasup nirangken kita ras keleng ate Kristus. Subuk kematen tah kegeluhen, subuk malaikat-malaikat, penguasa-penguasa, ras kuasa-kuasa i langit, subuk kai si jadi genduari bage pe si jadi pagi. Artina, Tuhan tetap memelihara kehidupan anak-anakNa si tuhu-tuhu ngendesken dirina man Tuhan. Tuhan tetap memelihara anak-anakNa ketika kita jatuh kepada titik terendah. Terlebih bas kita berpisah nandangi orang tua kita. Je kuinget ndube kerna gelarNdu, maka kusembah Kam i bas geluhku. Tuhu kiniteken nandangi Kam, Tuhan, pas bagi pedabuh lomaMu. Dabuh ku taneh si enggo kerah, bincer ku jah ku je. Enggo kupesi Kam bas geluhku, susah senang geluhku, sada Kam, o Tuhanku. Enggo kupetetap bas ukurku, man baNdu saja penalemenku, sada Kam, o Tuhanku. Kap si mereken kegeluhen ras pekeke kalak si mate. Ise si tek man bangKu nggeluh me amin gia enggo mate. Si Kuban genduari e la iangkandu, tapi pagi jadi tangkas kap man bandu. Nina Tuhan Yesus, "Ola aru atendu, ernalamlah kam man Dibata, janah ernalam pe kam man bangKu. I bas rumah BapangKu mbas ingan, janah lawes me Aku nikapken ingan man bandu. Kenca Aku lawes nikapken ingan man bandu, reh denga pagi Aku ngalo-ngalo kam, gelah i ja Aku, i je kam pe. Enggo isikapken Dibata man kalak si mate sada kuta, perban enggo idilo Tuhan temanta, si Rasita beru Tarigan. E maka sikuburken ia i bas pengarapen kerna kinikeken ras kegeluhen si rasa lalap, erkiteken Tuhanta Yesus si enggo nalihken kematen jadi kegeluhen." I bas gelar Bapa e, i bas gelar Anak e, ras i bas gelar Kesah Si Badia e. Amin. Enda si nabur kabur mewakili saja. Sukut.